7:50 po nin aga. Ang hapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. The best. Masiramon talaga mag-Jim's Coffee. Kanya ako, Angel, bakali daw ako nakikape. Nga sir, may Jim's Coffee ako digdi. The best man talaga, sir. Ha? Mati, pigugas ko sa kape. Masiramon ang pandesal ipagdok-dok sa Jim's Coffee. Sabi kan sa mo yung technician digdi, ano nga tabi, mati nga nagkape mo, taping dok-dok mo dyan sa kape. Marinaga po sa Indo ka, boss. Martes, mga tugang, welcome po sa programang Anhapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin Martes, fit sa 17 na, kanbulan na Oktubre, so may mga birthday po dyan. Happy birthday po sa Indo ka, boss. So may mga travel dyan, ingat-ingat lang po kamo sa pagmamaneho. Mga teachers, tabi na mga palalaog na sa mga eskwelahan. So mga empleyado kan gobyerno, tabi na, so mga teachers gadyaw na sa school ngunyan, tama alas 8 na. Mga tugang na nagtatrabaho sa gobyerno, 7 minutos na lang tabi, mapo na kamo kan sa indong trabaho. Sana po kung day pa kamo diyang kibandiklak o ano nga na podkaan, so biometrics. Paglaog po nindo, hindi mahiling nindo yan nagpaglaog nindo. Dapat po eksakto man lamang ang nasa logbook. Tapaminsan, so mga dayang biometrics, naglaog mga tugang 8:30, nakabugtag sa logbook 7:45. Totoo ba ko? So, aminin. Aminin. Nagluwas mga tugang ki ano ni, nagluwas ki alas 3, ana sa logbook alas 5:15. Totoo ba ko? Totoo ba ko? Kuya G, let's go! Igwatabi schedule brownout ngunyan digdi sa Taisan area. Ay day pong schedule Kuya G. Day po kinaka-schedule tabi Kuya G na brownout ngunyan. Akong nabasa. Susog po mga tugang sa kwan, ha? Opening da, susog sa Aleco, opening da ngunyan kang Legazpi. Nataman-tamag kay ngunyan ki Legazpi pa rin. May Legazpi pa rin da ngunyan? Anong, pigat opening nga ngunyan sa Legazpi. May parada ngunyan sa Legazpi Junior. Day ko aram. Oy, Kuya Tony, may kaniguan ang parada sa Legazpi sa 23, 20, di ba? 22, Bespera. Igwadangon yang kiparada sa Legazpi ay pangyari nga. Di mo aram ngayon na may parada ngunyan sa Legazpi. Di ko aram talaga. Ay no si Angie. Angie, isa na sa mobil ngunyan. Ano ngunyan, Martin? Ay si Joshua Ugaring. Wala si Joshua ta. Si Joshua man, pag ini man nagpaparady date man na lalaking ini, sisipon. Fiesta opening mass in motorcade, 9:30 a.m. Maray kay ni apudanta si Councilor J.P. Lee. Yan, di ba? O, tangani na. Maklaro ta, no? Salamaton tabi sa madali lang hata. Apudanta si Councilor J.P. Lee. Bago siyang chairman kan Fiesta Committee. Fiesta opening mass 7:30 buda may motorcade na 9:30. O di mo ramang kiparada. Iba man ang motorcade tabi sa parada. Alat ngo na. Eling daon sa kuya, so listahan kan sa mga schedule tabi kan ano yung tod tahilingon ko sa fiesta activities ay gariyaon sa sakuyang sasakyan, ha. Ang fiesta po mga tugang sa Legazpi baga sa Lunes next week, di ba? 23 tabi ang parada
ang parada tabi, iyo po ang kwan, iyo po ang ano ini, ang parada po Domingo may bispera, buda tabi may mga aktibidades pa na nagka-schedule man para po sa fiesta sa Legazpi. Tod tabi tabasahon ko so kwan basahon ko tabi so fiesta activities yaong kaya sa kuyang sasakyan para po ma-informarang kita gabos kan mga mangyayari ano di po sa tuyang syudad ta. Nagkapirang beses na po ako nagkapirang beses na ako na nag-attender kan fiesta. Nagkapirang beses na po ako na nag-attender mga tugang kan fiesta committee meeting ng chairman iyo po si Councilor JP Lee. Sige daw may naghaharapot mga tugang or si apoton tatabi si Bossing Darlito Perez, yaon mananggad ang kwan niya na aldaw, o ni sa mga fiesta activities, tabi niya na, anong petsa niya? 17, petsa 17, dahil man kischedule niya na parada, petsa 17 tabi, o tapodang ko daw si Chairman kan Fiesta Committee, klaro hunta ini. Anyway, aramon ta mga tugang ang mga fiesta activities digdi po sa Legazpi City ngunyan. Apudang ko daw si Councilor JP Lee ta siya mga tugang ang chairman kan fiesta committee digdi po sa tuya na syudad. Pon ngunyan na September 17 aldaw na Martes. Susog po iyan sa aktibidad kan sa tuya. Anyaong kaya na na-schedule mga tugang sa pon 17. Iyo po ang duwa kayang activity dyan na pinag-schedule. I mean, iyan tabi na pagkakaigba mga tugang nin mga aktibidades kan simbahan, buda mga aktibidades tabi mga tugang kan lokal na gobyerno kang Legazpi. So religious activity tabi, and then so mga aktibidades man mga tugang sa sa lokal na gobyerno kang Legazpi. O ni po ang schedule ngunyan ta nagatindir po kita kinagkaperang beses kaiyan mga tugang na aktibidades. Fiesta mas ang schedule ngunyan. O di oni na para po mga tugang masabutan nindo tabi sa tuyang mga schedule ngunyan aldaw. Ito September 17 hanggang October 14. Tabi, pagsungko ni San Rafael sa mga barangay. Yan, Tapos, October 13, magkakaigwa tabi ki weekend market. Diyan iyan sa Sawangan Park. Yan po, Siring man mga tugang sa Oktubre sa maabot na Oktubre 18. Tangon niya na 17 Fiesta Opening Mass, may motorcade na 9:30. Tapos mga tugang pag alas 5 nin hapon may prayer to Saint Raphael, tapos Novena Mass. Yan, October 17 yan. Pag 18 tabi sa aga opening of the second year Earth Forum. Nasa fiesta activity pa lang kita, Junior. Salamatun tabi kay Councilor JP Lee, buda kay Sir Darlito Perez. Yan, Secretariat kan Fiesta Committee. O yaon sa October 18 hanggang 21 po yan. Okay? Sa 19 mga tugang basta po kada 5:30 igwa po kinovena mas. Dahil po paglingawan, tabi kada 9:30, kada 5:30 igwa tabi ki novena mas. Iyo po. Hanggan po iyan sa Fiesta ni San Rafael. Tapos petsa 19 Thursday, iyo po ang DepEd Night Elementary Level. Yan iyan sa Ayala Malls. Yaon ako naman sa meeting kay ni. Sa sa 19 na palansin na Madam, Webes, okay, Ayala Malls. Tapos, sa October 20, aldaw na Biyernes, magkakaigwang mga tugang ki 2nd Legazpi City
Billiard Tournament. Yan. Saan po ang venue? Ang venue po kayan sa LCC Mall. Ayala Malls Activity Center, LCC. Yan, ha? Sa LCC po ang LCC Mall Tabi, Second Legazpi City Billiard Tournament. Yan, okay? Tapos pag alas 3 kampit sa 20, magkakaigwatabi nin Grand Procession. Alas 3 siya ng assembly po sa Quezon Avenue, sampangan kang LCC, maikot po dyan sa nagkape ng lugar sa Legazpi City. Okay? Pakiprint mo daw tabi Angel kaini na programa. Tapos mga tugang, siyempre po sa night market, as in po pag 6:30, igwa po ki DepEd Night Giraray, secondary level. Yan, so mga high school naman. Tapos mga tugang pag 6:30 po, Grand Parish Family Day Celebration. O yan tabi ha, tandaan nindo. Tapos mga tugang sa Sabado, petsa 21, alas 6 nin aga, igwa tabi ki Zumba Fiesta. Yan, may barayli, Zumba. Asan ang venue ka ini? Sawangan Park. Sawangan Park, ha? Zumba Fiesta. Tabi. Tapos mga tugang pagapadagos and Second Legazpi City Billiard Tournament. Yan. Then, pag Sabadong banggi po na alas 6, magkakaigwatabi ki DepEd Night Giraray, Gugon High School. Yan. Okay na po. Yan. Oni ang magsaro sa mga nahilingunin do. Sa maabot mga tugang na Oktubre 22, iga po ki Gaod and Sibidan Race. Bangkarera di motor. Dua palan ini. Saro mga tugang na Gaod and Sibidan Race. So mga pang gagamitan baga ki Sagwan, Sibidan. Buday ko ki karera din mga bangka na di motor. Yan. Alas 6 ni naga iyan, dyan po mga tugang sa Sawangan Park. Okay? Now, ikadua. Pag alas 6 man, simultaneous ini, Gaod in Sibidan Race, Bangkarera di Motor, buda pag alas 6 junior, sarabay sinda simultaneous, may menopause day walk. Di ko aram kung nata, mga tugang, igwatabi ki menopause day walk. So mga babayi na di ko aram kung interview ta daw ini kung nata kay puha na magralakaw ang mga nagme-menopause. Di ko galing nahapot ini, ma-interview daw kita kay ini. Buda, nata kay puha na i-display mga tugang sa mga nagme-menopause. Di, hapot lang po ha. Hapot lang. Curious lang ako. Hanapa daw ini tabi nindo mga amigo dyan si, ang in charge ka ini? Ang in charge ka ini sa menopause walk, Mr. G.M. Borhal. Hanapa daw tabi nindo mga, pagkiri ba? Curious lang ako. Natakaypuhan mong palakaw-lakawon ang mga nagme-menopause. Number 2 yun, natakaypuhan mong expose ang mga nagme-menopause dyan sa Sawangan Park. Yan, ha? Di ba? Tamay mga tao na maski nagme-menopause na talagang ang itsura nila pangdaraga pa. Di ba? O yan, ha? Curious lang ako. Ipahanap talo ang judge kanil para ma-interview ta lamang. Yan po. Now, pag-alauna nin hapon, mga tugang sa October 20. Pag-araonan nin hapon sa October 22 pala, sorry. 22 ito ha, October 22 iyan. Gaod Sibidan Race, Bangkarera di Motor, alas 6 nin aga, menopause day walk. Tapos mga tugang, pag-alaonan nin hapon, magkakigwatabi ki drum, bugle, and lyre competition. Yan po yung gigibohon sa Lanco Business Park. Drum, bugle, and lyre competition.
I do not know kung may lyre man ang ganyan. Tangapod ka ang drum, bugle, and lyre. Drum, bugle, lyre competition. Elementary level. Tapos may pabingo, weekend night market Giraray, senior citizens night, pag 6 p.m. Sa gigibon ini sa Embarcadero. Ay, sandali lang Senior citizens night. SM City Legazpi sa SM. Gigibuhon. Si Chaidet na mali lang in charge. Tabi. Iyo po. Iyan po, 22 yan. Bespera kan piyesta, mga tugang, alas 5 nin aga, may misa po sa Sawangan. Dahilan tagigibuhon po ang maritime procession. Iyo po, maritime procession. Alas 5 nin aga, ang misa sa Sawangan, dahilan po sa maritime procession. Iyo po, 5 a.m. 7:30 po mapuon ang maritime procession. Dapat pala i-cover ta ini na mga aktibidades na ini. Hello? Dagitan ka naman nito. Ano? Dagitan ka na naman. Nata? Iparada sa mga minuto. Kaya nga, medyo curious lang ako. Menopause Day Walk. Kasabi nagme-menopause baga nag-aagi ang mga pagbabago sa indang lawas. Pero kaya po na ma-exercise. Pero araw ka, mahapot kita, ma-interview kita. Iyo. Babae man sana, amigo. Babae man sana. Natural na to, sunta kang sarawayon ka na. Sa lalaki, ano mabuti lalaki? Sa lalaki, andropause. Ako na kumilupos. Migo, sige na. Magkape-kape na muna, sarawayon ka na. Saga pala, amigo. Saga. Alam ko na, anong pet sa inin na walk? Menopause Day. Forum ninyo, October, saga saga kami mapuon kang forum. Iyo. Ay, baka makapashare ka din, amigo. Okay, sige migo. Basta sa t-shirt, amigo, ha? Basta igwa, sigurado yan. Iyo. Ayun, Okay, amigo. salamat migo. Alright, na. Mga tugang, tapos sa Bispera Day, paulitin ko po, 5 p.m. may misa sa Sawangan dahilan may maritime procession kita. Tapos pag 8 a.m., drum, bugle, and lyre competition, tabi, secondary level. Yan. Iyo, secondary level po. Pag alas 5, sandali. Wala una, ninhapon, October 23, Monday, iga po kita mga tugang ki, Fiesta Parada de Legazpi. Yan, 23. Ma-live coverage kita kaini sa Facebook ta. Tabi, ang kwan po kaini, ang assembly sa Lacandula Drive, Legazpi, matapos tabi sa SM City, Legazpi. Yan, tabi na, Fiesta Parada de Legazpi. Yan po. Tapos, mga tugang sa October 24, ang Pontifical Concelebrated Mass sa pagtao po nin Ondra kay San Rafael, gigibuhon tabi alas 9 nin aga. Live iyan, digdi po sa DCGB na misang yan. Ha? Pero may tabi yan pigla live. Misa po, mga tugang ni San Rafael. Fiesta. Iyo po, 9 a.m. tabi live iyan sa DCGB. Pontifical Concelebrated Mass. Gusto sabihin, Pontifical, si Bishop tabi ang mami sa digdi. Pontiff, di ba? Obispo. Mga pang, mga pangrimate. Baka nagitan ako ni Bishop. Sarawayong ka ngayon, oy. Pontifical Concelebrated Mass. Okay? 5:30 p.m. po, may Concelebrated Mass Giraray in honor po, si Bishop Bailon, mamisa po, 5:30 palan sa San Rafael in honor of Our Lady of Fatima. Si Bishop Joel, tabi, 5:30 ang misa niya sa Fiesta Day. Iyo po. Ining Pontifical Mass, diga na sabi kung si San Mami sa digdi, tabi. Iyo, Angel, pakiprint mo do, tabi, kaya nini na Fiesta schedule, ha?
Hunin sa na schedule, tayo mo na ipagsabayon sa may mga drawing ta. Magaston sa ink yan. Tadakulo na kolor. Okay? O yan tabi. Ano schedule mga tugang kan fiesta. Pero ngayon, ngunyan 9:30, may motorcade. Di ba? May motorcade tabi para mga tugang sa fiesta. After kan fiesta mass. Opening fiesta mass. Dapat po men oppose lalaki, lady pose, babae, lol. Pasarawayon man ini. Sabi ni Joker, nag-register ka na tabi sa menopause walk. Ay, day pa, migo. Day pa. Arayo pa man. Morning! Kay bapon mga lalaki sa andropos na malaka ay kung ano-anong mga pigahapot nindong mga sarawayon kamo. Tama iyan, migo. May Earth Forum nganing matawanan. Tang atensyon ang gugurang asin nagihelang nagkinaban, ano man pwede tang i-contribute maging para mabulong ta. Hello, good morning. Good morning, Kuya. Yes, good morning po. Dagdango kaya kung sa mapanarid na nga may nupot. Opo. Pakanohilingon nila kung ano mga itsura ka nga may nupot na may nupot kayang ating ulong pa, Kuya. Paano kaya? Aram ko kayan, kay po nindaki mga exposure sa luwas para nga exercise, o para sa ano man na tayang baga may mga kuan yan, may mga, paminsan nga nagkakaigwang ki ano yan, depression, di ba? Pag mga araw ka yan. Kuya, tapos grabe na may mga barikot na mga tabay. Iyo. Basta araw po yan kayan. Okay? Oh, sige po. Kuya, salamat. Yes, okay, thank you. All right. Good morning, Reverend Father Jem Penetrante, Fiesta Pontifical Mass main celebrant. Uy! Ang main celebrant na tabi sa Pontifical Mass, tabi sa St. Rafael, si Father Jem Penetrante, the youngest priest. Nakampang ko ini kasuhapon dyan sa Chancerita, nagkaigwa kaming short meeting ni brief meeting tabi ni Father Jem, Tresha. Aki pa pala si Father Jem Penetrante, Aki pa. Nakaulong ko kasuhapon, tabi si Father Jem. Siya daan mami sa mga tugang sa Fiesta Pontifical Mass. Uy, the best. Thank you. Salamat sa kape, Di ko ito malilingawaan na tinawan akong kape. Di ba? O yun, tabi. Mga tugang. O sige, tabi. Father Jem pala. O di. Father Jem, live tabi ka sa DCGB sa Fiesta. Ha? Youngest. Saro sa mga youngest. Siguro, si Father Jem ang pinakaagi talagang padi sa diocese ta. Tanailing ko kasapon ini. Nasabat ko talaga kasapon. Na naghurong kaming duwa para duman sa muya na forum. Mga tugang na ang tema, Laudate Deum. Inidang Laudate Deum na ini, duman sa Saturday ang forum kaiyan. Mga tugang, gariso, konektado ini duman sa Laudato Si ni Pope Francis. Laudate Deum. Yan, okay? Yutabi yan, mga tugang an, rundown niya to kan aktibidad para po sa Fiesta kan Legazpi. Happy Fiesta po sa Indo. Ang hapot, pag Fiesta sa kita makikaon, ay kanya-kanya kitang hanap, dudes. Kanya-kanya kitang hanap. Kami, di man kami makakahanda digdi sa DCGB. Taigwa kaming event. Kanya-kanya kitang hanap, ha? Okay? O, digin na muna kita. Mga tugang sa iba pa niya itong mga istoryang niya na pagkaaga. Salamat po sa nagpadaraki mga informasyon, mga tugang may kinaraman tabi sa Fiesta digdi sa Legazpi. O di, good luck po sa gabos, ha? So mga, friendships tatabi dyan, mga friends, salamat po sa imbitasyon para po mga tugang sa Fiesta niya to, digdi po sa Satuya na syudad, Legazpi City. Next week yan, ha? Sabi ni Lilia Orozco, kagwapo mo, Henry. Ay, salamat po. Homer Lola, good morning. Sabi man ni Rosario Macaraig, maray na aga po, pabati tabi kay Lynn Ragero. Lynn Ragero Alyunes sa Barangay de La Paz, Daraga, from Antipolo City. Yan.
Alvernon, magayunon ang pulo mo, idol. Makantidad yan na mga mayaman lang ang susulog. Kayan. Natusunta kami go. Psst, ini kaya, rinigalo sa ko. May nagregalo, dahil ko man kaya, basta may nagregalo sa kuya, tabi. Kambado na ini. Rinigalo sa kuya ini. Hali sa, dahil, ako kaya, padabaw na ko ni sister-in-law. Pinadara sa kuya ahali sa US ni sister-in-law. Yan. Dahil ko man kaya bumakal kay nita. Pag ako nagbabakal kay Bado ng kantidad June, 1,000 na pataas, pigakalintura ako. Ang pagbubunot ko sa wallet ko. Dapat ako, below sana, 1,000 ang t-shirt. Yan. Di ba? Regalo na sa kumigo. Tabi, salamaton tabi Alvernon sa pag-appreciate. Bash Baluloy. Sir Pugi, pa-shoutout po sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Maray na aga po. Yel Cruz, baka po pwede mo po ihapot kay Attorney Bunaw kung automated o manual ang eleksyon ta, ngunyan, ta nagpaparapost kaya ang COMELEC page kan election education tungkol sa automated election. Ini po so link na post kan Facebook COMELEC. Sige daw. Tala, arog kay ni tabi mga madam, mga sirs. Ang eleksyon ta po sa 30, manual po. Pati po ang pagbuto ta, tatawanan kita ki official ballot, isusura tatabi iso kapitan, nabubutuhan ta, tapos 7 kagawad sa barangay. Kung qualified ka po na mabuto sa SK, kasabay po duman sa page, tabi, separado tabi na page, ang para sa sangguniang kabataan. Iyo po, duwa yan. Kung qualified ka sa SK na magbuto, duwa ang balotang itatawsi mo. Diba, Attorney Bunaw? Duwa ang balotang itatawsi mo. Para sa SK, buda para sa barangay. Kung ngaya maedad ka na, para ka na lang mabuto sa barangay, saro sa ng balota po ang itatawsi mo. Iyo po, arog po yan ang magiging proseso sa eleksyon niya to. Bako po siya automated. Kung sabi kayo ni Madam Yel, natangay niya ta automated, voters ed, automated system paliparan to high Hindi. school. Ano yung pare? Baka nahilingan so pilot na automated election. October, ayo! COMELEC Education Information Department. Ikaw kayang ikaw ang pilot na magiging automated. Ayo pa de, Oo. tama ka, sa paliparan 3rd Senior High School, Dasmariñas City, Cavite, Ginibo, iyo, thank you pa ding mara, Voters Education for Pilot Automated Election System at paliparan 3 Senior High School in relation to the October 30, 2023 Barangay SK election. Gusto mo pa ding igwak yung mga barangay sa Pilipinas na pilot project para sa automated election, tama? Duman man sana? Duman sa area ito. Yan. Iyo tabi, so nahiling mo, Madam Yel, kaya pag clinic mo, ni po suling, tabi, automated election po ito, digdi po sa napili na barangay, pilot area po ini. Tapos sa masunod, pig-aradalan po ngunyan, kung ang barangay election pwede na pong maging automated. Yan. Kaya po, pilot area iyan sa barangay, dyan po sa Dasmariñas City, Cavite. Indakonsay na barangay dyan sa tabi ha. Kita po digdi sa probinsya, dahil po digdi naka-schedule para sa pilot election, para sa barangay SK election. Wala po kita digdi. Manual po kita. Igwa kita digdi, pilot po para sa mall voting. Sa Legazpi, ang mall voting po gigibuhon sa barangay Kapantawan. Sa SM. Sa Legazpi, ulitin ko po, ang mall voting gigibuhon po sa SM. Ang mabuto po dyan, mga tugang, puro po mga taga-barangay Kapantawan. Yan, na-interview ko kanso COMELEC. Kapantawan sana po ang mabuto, dyan mga tugang sa SM, na ansay na pong dating voting center sa Bitano Elementary School. Yan. Iyo po yan ang mangyari dyan. Pero ang election tatabi in general, tabi, is manual.
Depo tabi ki apera ka itong ano yan, pilot test tabi para sa automated election duman tabi sa Dasmariñas City, Cavite. Basta Morning, Henry M. May apod muna bago sa report ni Jimmy Boy. Hello, good morning. Migo, Yes, morning. no rin maging automated man ang pipet. Ay, yun na baga, amigo. Kanto 25 baga? Bako nag-aragi na sa ATM, di ba? Gcash, Ay, ito, ano? Gcash ito. Buda igwa na kipinaagi sa utong card baga? Igwa na. No, din ang pilot. Din ang pilot, ano? Oo, igwa na. Na-pilot na. Nainot na pala. Na-pilot. Na-pilot na sa pa-repeat, ha? Na-pilot na po. Last election baga, may mga card na baga, di ba? Hukas ka. Pinaragi na sa Gcash, baga. Copying na sa bulan sa kumili. Copying na sa Oo, kumili. sa ibang mga probinsya, araw na ka ng pigiribo, di ba? Di ba? Ay, ito talaga, Migo. Okay, salamat, Migo. Okay, Migo. Salamat. Sa ibang mga probinsya, araw nga bang giniribo ka yan? Di sa tuya, baga, de, pamande, manugaring ki araw ka na practice. Sa ibang probinsya, may mga kuha na, may mga ibang rehiyon, ikaw nang giniribo ka. Automated ang paipit. Hello? Good morning, Giting. Morning, boss. Maray na aga. Magkipaabot man tabi ka to Libunaw. Itong pwede, di magpakitar po rin ka ng kandidato sa kudal kang kada harong, kuda sa gate. Actually, bossing, bawal yan. Iya, ako dyan nagpupunan sa teritoryo ang mga tao Oho. na magparintes. Yan. Pag magtagtabi kang tarpulin sa kada kanto, kang barangay o kaya puro. Yes. Aning, Oho. yung mga iriwal-iwal. Yung mga sinasabi. Sige po, salamat. sir. Salamat, bossing. Araw ka ini, an barangay dyan, may saro sa na iyan na campaign. Ano nga napod kaan? Ano nga napod ka ito, Padingmar? Saro sa na Poster area. common poster area. Yan. Ang barangay may saro sa na po na common poster area. Bawal magbugtak nin mga posters talanob nin harong, kudal nin harong o private properties. Kunda nin pagtugot ang tagsadiri. Sabot. Halimbawa, sukudal ko, dinukutan kan sarong kandidato sa pagkakagawad. Day po iyang pwede, kundi ako nagtugot. Kun, ngaya, Henry M., pwede po makidukot labang sa kudal mo kaya ng posters ko. Ay pwede, sige na, dukutan na dyan. Ikasalan magdukot, o tong kalaban mo rin pagpadukot, tay, urag-uragan ako kayo to. Gusto sabihin tabi, pag maggamit kita kan mga pribadong properties, harong, kudal o ano man na private property yan, building, dapat po may consent ang tagsadiri. Pag day po nagpaaram, pag day po nin pagtugot yan, day yan pwede. Ikadua, day po pwede magbugtaki mga campaign posters sa mga government infrastructures. Alam nga, barangay hall. Day pwede yan. Magbugtak yan. Duman sa nakita sa common poster area. Or sa mga pribadong negosyo, mga pribadong infrastructure o properties na may pagtugot ang tagsadiri. Provided na nagsusunod kita sa tamang sukol kan campaign materials. Pag day ka nagsunod sa campaign materials na yan, may problema ka. Pwede na ako yun mag-apply na PIO sa Comelec, ade. Pwede na sa Comelec. Pwede po magpatugtog ki jingle ang kandidato. May mga nadadangog na kaya ako. Hindi po tini pa di sa Comelec ni Pio. Ano sabi? Pati nga na advertisement sa radyo. Ah? Para 5 man sa nangayaang kapital mo. Pwede. Dahil, Ade, pwede. nita para 5 man sa han budget mo para sa karumputante. Tapos mapadingle ka sa radyo. Tapos mapadingle, kurano. Sa pagpagibo mo, kurano. Iyo mananggan. Isasabay mo ngayon. Pwede man ngayon. Isabay mo ngayon duman sa pagsubmit mo kan susi. Oo.
Kaya lang, pag nailawang kang sobra, may problema ka. May problema ka? Oo. Pero sa pag-jingle pa di pag-recorrida sa barangay, Diyan sa sa pagkuro kampanya sa... pwede. Pwede. Mag-recorida ka sa barangay. Basta, iyan ang mga gabos na ginamit mo sa materyales pagkampanya, isabay mo sa sose. Iyo. Ta siyempre, mapagibo ka ki-jingle. Gano'n. Mahal yan. Kung bako man tinaw sa imo, dapat iyan, igo iyang Pag ki... kaya ni tinao, may isasabay mo yan. Iyo baga, ta-donated baga, di ba? Ngaya, dapat iguan kay ikog, this jingle is... With corresponding amount yan eh. Oh, ang jingle ngayon is paid for and by Henry M. Yeah. Ngaya, ang jingle ngayon kinanta ni Henry M. Kaya pwede may kano na kumanta. Kandidato ka. Iyo po, umingat ka mo niya na barangay election. Pero ang jingle da pwede. Pagpaikot-ikoton. Pero, yan nga ni, isasabay mo sa salen. Rumdo mo nindo, mga kapingki, Bossing Marlon D. Good morning, amigo. Rumdo mo nindo, na ang gasto kada kandidato ngunya na barangay election dapat po 5 pesos sana. Na-donated by ang jingle. Ipare mangraray, isasabay mo sa pag-report kang salen. Gabos yan, donated or ano pa pare? Sose. Sose. salin, sose. Bako salin. Sose. Gabos yan yun, donated. Halimbawa nga sa t-shirt mo, tinao nga yan ni Henry M. Iyon tabi, isasabay mo sa pagibo kang sose. Statement of, ano nga nang meaning kan sose pa de? Statement of contribution and expenditures. Pero pag nakapwesto ka na, pwede kang hanapan ka na kansalin mo, tabaka, pagtukaw mong kapitan, arog kay ng asset mo. After 1 year mong kapitan, ang asset mo unin na, ay ngaya nagyaman si kapitan. Paano ngaya siya baga ngaya so in charge ngaya kang kwari ngaya diwan ngaya. Tama. Aha, o bueno, ilogtanan muna si Jimmy. Tabata may sponsor ini, mga tugang na report ni Jimmy. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Aha, Jim, good morning Jim. Mga Israelitas yaon sa Albay. Kukumustahon ni Sir Marlon D, Presidente kan Albay, EGL Agriculture Cooperatives. Kami Jim. Kinumusta na, BP? Kinumusta na? Vice Chairman Marlon D. Ano na? Siya ang Vice Chairman kan Albay Agriculture Cooperative. Actually, pigahanap ko digdi sa opisina. So, tulong mga Israelita. Tigwa kita digding mga taga-Israel na mga eksperto pagabot sa agriculture. Nagtatabang digdi sa tuya sa pagkikitong kumpanya nindang AgriLiver na ang programa baga kan provincial government ang plano kan na Albay ma-digitalized ang farming system tangani na mas mapauswag ang sektor kan agrikultura lalo na sa rice farming tabi BP. Ang question negative na wara digdi sa opisina and nagpatabang kita kay Sir Marlon di ma-locate and makumusta kon tamay gira baga duman kon dahil man apektado ang dalagan kan sa indang proyekto digdi sa tuya sa probinsya nin Albay ta nagpupo na kan implementasyon kan pag-digitalize actually an sa indang opisina igwana nin mga monitor kung saan ang mga parauma nagtataranom nag-uuruma and igwanin mga teknolohiya na ipinagtataoan na mga ini tangani na mapauswag an sa tuyang sektor kan rice farming digdi sa probinsya nin Albay. Ngunyan, sabi ni Sir Marlo, naka-historya niya, naguruli pa lang tabi BP ni, nasa Israel na ngunyan, nantulong mga Israelites, and okay man duman, nakamonitor sinda, padagos manggiraray ang trabaho ni Nadigdi, sa tuya, nakamonitor lang via Zoom, itong mga ekipahin ninda, sa sistema. Actually, may mga orientation na nasa first district mo niyan, non-orientation, then masunod third district. And tinawag ko sa cellphone number ni Sir Marlon sa imata. Sa iyaon sa iya, so iba pa ng mga detalye tungkol sa bagay na ini.
na kung saan igwa kita digdinin mga nagtatabang na mga Israelites. Oh, baga, yan baga sa Apaw? Nakulo Israelites yan? Diba? Mga konsultant? Dahil kung nga ni pigbanggit na taba, monitor kan Hamas, palugtukan bagan Apaw. Jimmy. Kung nga ni pigbabanggit na, binanggit mo palugo. Bata, wala dyan in Iron Dome. Binanggit mo, mano gumadingog bagan dito. May problema. Hinggang lumugtok dyan, so May masagot si Madam China Riveta. nasabay kita kandig di sa Rimalaso pag nagkataon. Ako nagabarita lang. Arayon man. Arayon. Sa gangon yan kan ni Sir Cedric Dae. Pigwa man kay dyan. May encounter na kandig di namas. Basta, yan na, BP. Ano sa to yung informasyon, naguruli inawa na sa mga Israelites. Saka monitor si Sir Marlon D. Good morning, Sir Marlon. Jimmy na salita, DCGB News. O ninailing ko sa Facebook, nakatutok si Bossing Marlon dito. Tapunan ko si Sir Marlon ha. Mga tugang 8:31 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Clemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. An oras hatod sa Indo kang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito, now in cool litro. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. New Blossoms Catering Services is in need of the following: front desk receptionist, qualifications, graduate of any 4-year course, female with good interpersonal and communication skills, with good work ethics and computer proficient, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. They are also in need of service crew, kitchen helper, housekeeping, and driver. Qualifications: high school graduate, at least 20 years old and above, male or female, must be willing to render work on weekend or holiday duty. Experience in customer service and ability to multitask is highly preferred. Willing to be trained. Interested applicant may send the resume through FB page at New Blossoms Catering or call at 0919-990-9338. 7 Happy
Habits para sa healthy Pilipina. Happy Elderly Week para sa ating mga senior citizens. Magkakaroon ng libreng flu vaccine para sa inyo ang Kagawaran ng Kalusugan ngayong buwan ng Oktubre. Pumunta lamang sa pinakamalapit na rural health units at mga ospital. Siguraduhin maprotektahan ang sarili ngayong flu months. Tandaan, pag bakunado, protektado. Magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Una muna, una sa lahat. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol, Center for Health Development. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng ginhawa with Generica Drugstore's 20th anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Consulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932 series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power pula! Power puti! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Power puti! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio
Rubio Building, Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kay sapat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sapat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, ang sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat kamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at Garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. May hapot ang sa tuyang paraan tabay. Pwede nga tabay sa tricycle, private na auto. Ang pagkasabot ko po pwede. Basta po, so autong dinukutan mo, may pagtugutan tag sarili. Diba? Ta kung di man magtugot, hindi ka magparadukot-dukot dyan, ta illegal yan. Diba? Basta po, nagtugot, pwede. O sa diri mong auto, pwede po yan. Napudan ko daw si Bossing Marlon D. Mayon Treats. Good morning, amigo! Hello, amigo! Good morning! Yes! Ano databi ito na pigasabi ni Jimmy na informasyon mo may kinaraman sa nagkapera mga Israelites tabi? Actually, sa mga konsultanta, mga Israelita, tulungan niya ako sa taigi. Ngunyan dahil baga may gira sa Israel, nag-uli sinda. Ano? Nag-uli sinda. Iyo nga nag-uruli, tabi. Kumusta da sinda, amigo? Pero nag-uli sinda, okay man ang kamuktakan nila naman. Oh, so meaning, sa mga nag-work, migo, Bossing Marlon, sa mga nag-work sa tuya digdi, nag-uruli palan sa Israel, nalaon duman sa inaday na haloy makabalik ito digdi? Actually, kasi sinda, ang
monitoring nila sa kuya, halos daily, naka-monitor sila. Aha. May meeting din ni via Zoom, naaram nila ang nangyayari dito sa kuya. Iyo, bako may ining mga... Ang project ka, continuous pa rin. I see, okay. Gusto sabihin ko... Ang apektado ang proyekto, kasi hunyang bali na sa orientation kita sa first district mula sa third district. Sabay sa bayan, minsan sa Rabayan. Kundi magabana ang first district, nainot ang trapping, pagtanong nila, medyo nainot niya sa digri sa third district. Kaya talagang concentration talaga, first district. Kumainot nilang matanong. Ibang season duman, kaya hindi pa lang. Iyo. Gusto mo tabi, Sir Marlon, maski na isindadig dito, nag-uruli palan ini, tapos inabotang kigiyera duman, nakakatrabaho sinda sa indang ipinagdisig na trabaho, nakaka-monitor sinda sa paagikan internet. Ayun po. Tapos, kasi, inibagang project na yun Digital farming. Medyo, talaga ini, kumbaga high-end na ini. Opo. Kasi nga, arami, kung ang fertilizer na mga input sa farmer, arami, kung pinaungo yan, gabos o dahil. Marami naman sa monitoring sa satellite. Okay. Araw kayan ka-advance so technology talaga sa Israel. Okay. Pero tabi kamong farmer beneficiaries kaining mga na pinagatawan ng supervision kaining mga Israelites tabi. Actually, ang target talaga kaya base sa kontrata ni with BBP. Kasi ang Albay Agriculture Cooperative, siya ang magpipinan sa mga farmer. Without interest, the interest po ini sa mga farmer. Apa. Kung ano man na inputs na gataon sa inda, mga kabalik dapat sa muya. Iyo para ito. Kasi halimbawa, nagsakomiti inputs na inabot ni 78,000 per hectare. Opo. Nag-harvest din daw, okay nga 90, halimbawa 90 ko lang, ang natuan niya isa sa 68. Di bale, ang kikitao niya, 14 lang. Yan. Igwa ang agriculture na tig-apod na 25,000 guaranteed income. Okay. Hindi na po minimum income. Dagat-dagat inik-ensimil. Tangamin, 25 mil ang pinaka-nito ba? Ang farmer, sa sarong Italia. Okay. So, ano ang kwan? Halimbawa, kuminita sa farmer sa sarong Italia si 35,000. Sa iya po ito, gabos. Iyo. Medyo curious lang tabi ako, Sir Marlon. Paano ka mo na-qualify na maging beneficiaryo kang programang ankan gobyerno na ininganing anibaan mga Israelite consultanta? Paano ka mo na-qualify ta? Siguro, ang hapot mo niyang kanibang mga farmers, paano na nga kami? Nidaing membro kang kooperatiba, paano po ka mo naging kwalifikado sa programang ankan gobyerno? Actually, kami ba sa kooperatiba, kumbaga kami lang ang paagi. Ano po? Kami lang ang paagi kung paano matatabangan ang mga farmer. Sa muya maaagi. May mga kwalifikasyon man, kung ang sa imo umahan talaga, pwede tayong i-enroll digdi o sa programa ini. Pero halos gamos man naka-enroll, basta magsunod man kang susunod nun talaga itong matagustuhan kang programa. Halimbawa, ng primero yata, baga digdi, ini yung hybrid ang sa tuyang pananon. Kung ikaw magawa ka kay inbreed, hindi talaga pwede. Kasi tinghabon pa nga nilid kung paano lumakol ang harvest ng farmer. Iyo. Pero balikan ko tabi, migo sa hapot ko, paano makaka-entra dyan sa mga simpleng paraoma na gusto man umasin sa ang buhay tabi? Ay, gamos po. Welcome. Tignan naman po yan kang grupo sa orientation. Gamos na farmer. Tignan naman po yan isang grupo. Na gamos talagang gusto. Kasi gamo ya, mas dakol, mas magayon. Kasi nga, pag sinumabra kita o sa 2,000 hectares, yun giraray ang World Bank, ma-assistant siya, madagdag kipondo. Tanganin, matawanan itong gamos na gustong, itong mga farmer na gusto gabos, matawanan ni. Okay. Bako, ang pagkasabot ko, tama ang pagkasabot na, halimbawa may 20 hektaryas ka na paruyan. Tama? Ilalaog mo siya dyan sa programang iyan, and makultivate kan tanuman na iyan,
So grupo na napig-supervise kay ning grupo manayaon sa Indo, tama? Oo. Ang matrabaho kayo ni, ito man girari na kagsabiri. Oho. Ito man girari na para uma. Iyo. Kung Pero taonan nila halimbawa sa non-preparation, habang nagpreparar, pero ang gasto ngayon naman. May computation man kaya ang programa, kung pirang gagaston ito, punyan, tatawanan nito kang ginasto mo dumaan. Tangan di makapasweldo ka sa mga trabador mo. yeah, pero kung sabihon, may supervision mangyari tabi kaman ining kamo, di ba? May ikwadamos nagbibibot pirmi, may nagre-retaro. May supervision, oo. Nagre-retaro, tangan di mahiling talaga ang improvement. Kung baga process kang pagtanong, mahihiling talaga. Iyo. Ang data, pangingilot ni Ma'am Chek na nagpapabaya. Iyo. Tangaram ko kaya, digdi sa Albay, tama ba tabi, Boss Marlon? Sa Albay, ang pilot area ta digdi is almost 5,000 hectares, tama? Actually, ang ano kaya, 2,000 lang muna. Ang project na niya, 5,000 hectares. Oo, tanakaurong ko si Ma'am Che. May 2,000, kasi itong nakaagi baga pa, medyo nagipit sa oras, Oo. na ang naka-enroll sa muya, mga 300 hectares muna. Ngunyan sa susunod na season, tigi-expect nyo talagang more than 2,000. Iyo. Nakaurong ko kan si Ma'am Che na Rebeta, ang target da is 5,000 square, hectares. Salbay. Actually, hihiling ng 5,000 hectares talaga sa pangtulong cropping season, sana maabot na ito. Iyo. Pag magaling ng mahiling kang farmers, nakikita sinda, basta kung ang kikitaon ninda, dahil sila nang mautang kung sensain, iba fertilizer or what, siyempre, pabor baga sa farmers, dahil ka na mautang, dahil ka mga porsyento. Yun nga lang, ang counterpart yan ang paril mo, dahil mo pwedeng ipabasal sa iba. Iyo. Pero balikan ko lang para sa importante ng hapot ko ha, paano makakwalify ang sarong parauma na maka-entra dyan sa programang yan? Para maka-entra digdi, simple man sa nga. Itong proof na itong umahan sa imo. Kung bako man ito sa imo, tiga nag-uumaluman, i-entra ito. Kung nag-aaral ito, pag sadiri ka ito, ma-entra ito. Yes. Halimbawa, ang completion naman kan pala, Nigo, halimbawa, ang daga mo, 1.5, okay, 1.25, duman man babasihan ang computation sa area ito. Ito naman sa area sa daga. Halimbawa, 0.75 lang, kukumpitan ka ng 0.75. Iyo po. Okay. Very good. Okay. So meaning po, ini pilot area sa Albay, mahilingon kung feasible ini sa tuyong lugar. Pero kung arog po ka ng konsepto ka iyan, gari mas magayon ang pakaisip na madaling matabangan na mag-asenso ang mga farmers ta po sa tuyang probinsya, Sir Marlon. Pagkitihin ko, ang gusto kayo nitong national government, ako man ako para umahan, ako para tanong. Kasi nga niya, ang iba na nalas ngayon sa kuya, natagaw ang vice chairman ng Albay Agriculture Cooperative. Minsan na ako naghapot magsalita, pamasahan ko sa kalibde. Hindi ba ng kooperatibang ini? Ano po ganang gano? Ini yung kooperatibang ini. Compost ini kang parang, ini sa Albay Deriva, sa mga supplier, sa mga nagtitirinda baga kang nagsusupply dyan sa Albay Deriva, saro ako dyan sa supplier. Kung yung sabi ninda, sir, mag-member ka na sa muya, supplier ka. So, kung sa mga supplier, mga parapili, naging member naman. Okay. Siyempre pag-assembly, siguro dahil na medyo maribok-ribok kita. Okay. Nakalaog kita dyan. Punyan, Migo, ang ginaway talaga kang programang ini, kasi ang purpose ng gobyerno, kung paano mapahalangkaw ang ani. Lumunta na ang mga Taiwanese, mga Vietnamese, buda ang Thailander, bigti sa tuya na ireskwila sa Los Baños. Pero ang harvest nila, halangkawon ang output nila. Kita dito napapahalangkaw. Siguro nga sabi, na kulang sa, kumbaga kulang ang sa tuya ng mga makinarya. Kung minsan may makinarya, manahiling ta, ang suporta kang gobyerno diyan, pero sa makinarya, minsan mahiling ta yaraon sa gilid, nagkakararao. Okay. Siguro, hanggang talaga kayo, so pila kang maray na process, tanganin ko man lang daw ang produkto ta. Iyo. Sige tabi, Sir Marlon, sa PET sa 19, saroon sa magiging topic may sa forum digdi sa Ayala Malls, ta imbitado iyan na presidente nindo sa P-Farm C, tama ba yan? Ano yan? Actually,
messenger dyan si Chairman Joros Obligacion. Yeah, Si very good. Mang Che, dahil pwedeng mawala dyan si Mang Che. Yeah, Dahil kulang yeah. lang si Gugong na iba diyan. Yes, opo. Very good. That is makonta. Maklarify takimaray tabi ang gabos na isyo. Napot na ini, ha? Okay. Yes. Salamat, amigo. Mabuhay ka tabi. Salamat, amigo. Thank you so much. Magayon, ako, nahiling ko sa konsepto mga tugang kang programang iyan kan agriculture. Gari magayon. Tama lang nga, ipapmautang kakaan sa mga kwaninda, mga accredited banks. Day pong interest. And sa pagtanong mo, may supervision mga tugang ang gobyerno. Diba? Kung si seryosohon ini, na programang ini, sa paggiling ko, gari magayon, tabi, kaya, sasabuton tayan sa mga maamulda kung paano taban implementer. Ako nakaisip ako ta. Kami duman may rice, may mga igo akong mga kamidbid na may mga rice field, di ba? Ang ganun yan, yung rice field manggiraray, farmer di ba? Ang dakulaon man sa nang challenge sa tuya ng mga paraoma, paano mag-asenso an sa indang buhay. Iyan ang pinakadakulang challenge. Okay? Sabi kan texter ta John, ang taong naniniwala na sila ay gwapo habang nag-angkor sa radyo ay laban sa kapayapaan. Latusong ko ini si Madam na ang laban laban na sa kapayapaan. The best, Madam. Pwede man gayudhen makamiyembro kaming mga nasa upland. Iyo nga nang magdangog ka mo sa Sabado o sa Webes, duman sa forum tata. Inang edadaisik ta po saro-saro. Okay? Kami digdi sa Santo Domingo na orient na kaan. Mapasa na ngani kami kan papilis me, okay kami dyan. Iyo po, tanadangog ko sa konsepto ka ini sa oron-oron may kasi Ma'am Che na Ribeta. Magayon pa ang konsepto niya. Ano yan? Kaya lang, yung ano yan, kay puhan mga tugang na seryoso asin dapat na yaon ang determinasyon kan mga nag-implementar kang proyekto. Magayon po siya, tabi. Taba kayo na ng pagkakataon na kita mga tugang umasenso sa satuyang nasyon. 5, bago mag alas 9 nin aga sa DCGB. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sabi kang texter, napaulok ngaya ako rekan so reaction kang paradangog mo. Makonsuelo ma. Ang naniniwala pala na pugi siya, kalaban ng kapayapaan. Nagiging maribok ang kinaabanan. Why I'm feeling so high must be Ay,
Alright, sige. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po alas 3 sa programang Pinkyon mo. Thank you, goodbye. God is good all the time. Dahil pong personalan, si Henry M. po, tagahapot lang. Mabuhay. This is ang Surf Bar New Look na!